Adesso ti cade il casco nel fango C'è il cinghiale di Borri dentro Ma è pesissimo No, no, si è messo male Aio Si è messo male questo Si non arriva l'arima Questo si è messo male No, dentro il casco Il collo è bellissimo Un po' perù Un po' perù